Ini ya teman-teman, jadinya seperti ini ya. Ini saya tadi telah mencobanya pakai ini ya, dilumurin oli supaya licin. Cuma di sini saya akan merubah pada ujung ini, knalpotnya terlalu kecil. Seperti tadi yang sudah teman-teman dengarkan, suaranya ya lumayan keras. Ini bagaimana selanjutnya kalau ini saya akan ganti yang agak besar, apakah suaranya tambah keras atau apakah tetap segitu. Tapi pada kali ini saya tetap akan mencobanya pakai besi ini yang agak gedean dikit. Saya akan potong segini ya, begini ya teman-teman, posisinya agak gedean dikit ini pipanya. Teman-teman, setelah saya potong tadi yang panjangnya, sekarang saya ingin menggantinya pakai yang pendek. Sepertinya ini akan berhasil ya teman-teman, tidak gagal keluar suara nyengongnya gitulah. Ini bentuknya seperti ini ya teman-teman, kita tinggal mengelasnya saja.